Azul fell-awen. Nndama tettas-d d taneggarut, tameddit i qqaren medden lɛeslama, lexbar, asawaḍ, ttawin-t-id ineggura. Nndama tettas-d d taneggarut. Bunadem ifat meqqer, temẓi-s ma tt-id-ifekker. Afig akk yetteqlaben lvista, les triple face. Ili-k akken i k-yehwa, ce que je déteste, ayen kerheɣ, d les double face. Je préfère Uyeḥya, Uyeḥya, imi nsemma le grand Kadesh. Uyeḥya, il est fidèle depuis 62, d système i t-id-irebban. Je préfère Uyeḥya wala akk wid i t-id-itebɛen après. Wala Khalid Atoumi, wayeḍ, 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 wayeḍ. C'est pas la peine que je cite les noms. Wala diɣ ineggura-agi, lmurahiqin n ssiyasa, bla ma udreɣ-d ḥiban, kam Ɛmiruc, am wayeḍ, am Ḥamid Aksil, am wayeḍ, am wayeḍ, am wayeḍ, am wayeḍ. Bunadem ma ifat meqqer, temẓi-s ma tt-id-ifekker. Meqqer Uyeḥya, il est fidèle, il est fidèle, il est fidèle au système algérien, il est fidèle. D netta axir. Aḥeqq Illu-nneɣ, ama ɛǧel Rebbi semmeḥ-iyi, ar d netta axir. Mais wagi, après, les remords de conscience ur ten-ttaǧǧant ara tranquille. Ki qqaren Leqbayel-nneɣ, ad ig Rebbi tineggura ḥlant, ad ig Rebbi taneggarut-nneɣ d lxir, lxatima-nneɣ d lxir. Bunadem ma ifat meqqer, temẓi-s ad tt-id-ifekker, ad yettwali lexyalat, akken ibɣu yuẓif leɛmer, d ayen ibanen yeḍher, iruḥ lweqt-is yeǧǧa-t. Ɣef Leqbayel amek llan, di nnif, di tfenṭazit, di tirrugza, di tissas. Si zik, amek i s-yenna Dda Sliman, si zik neṭṭef taqernit, si zik neṭṭef taqernit, s nnif akked tfenṭazit, seg wul zeddigen am waman. Ayen i aɣ-d-teǧǧa tnaṣlit, s wayen umi nezmer nqesd-it, nettseggim-as iberdan. Nettɣenni s teqbaylit, kul awal nwzen-it, s lemtul d lmeɛnat yelhan. Lḥeqq d ṣṣwab neqqar-it, ma d lbaṭel nkerh-it. Ttrebga teqbaylit. Lḥeqq d ṣṣwab neqqar-it, ma d lbaṭel nkerh-it. Imawlan akka ɣ-weṣṣan. Nessefruy ɣef ddunit, nettfekkir tajaddit akked wayen i aɣ-d-ǧǧan. Nettɣenni s teqbaylit, kul awal nwzen-it, s lemtul d lmeɛnat yelhan. Bunadem ma ifat meqqer, temẓi-s ma tt-id-ifekker. Ad yettwali lexyalat, akken ibɣu yiɣzif leɛmer, d ayen ibanen yeḍher, iruḥ lweqt-is yeǧǧa-t. Ih! Steqsi at taddart-ik, ad ak-d-inin ɣef at zik, amek i qqaren yimɣaren. Ma yella tceɛleḍ allen-ik ɣef lḥeqq, mačči ɣef lbaṭel, ɣef lḥeqq-ik, peur de la mort fait perdre la raison. Win yettaggaden lmut, yettruḥ lḥeqq-is. Wagi, c'est un proverbe français. Ah oui. Ma yella steqsi at taddart-ik, ad ak-d-inin ɣef at zik, amek i qqaren yimɣaren. Ma yella tceɛleḍ allen-ik, ad iɛeddi wawal-ik, medden ad k-ttqadaren. Ad ak-d-iḍher lḥeqq-ik, ma yella tḥerzeḍ laṣel-ik, ulac wara k-inekren. Ula d Rebbi ad yili yid-k. Eh oui, ma yella tḥerzeḍ laṣel-ik, ulac wara k-inekren. Ɣef Leqbayel, ɣef idurar ay bnan, ǧǧan-d lsas iṣeḥḥan, ɣur-sen lhedra yiwet. Tura ɣur-sen 10 lhedrat. Am Aksil Kuku, Amiruc, wayeḍ, wayeḍ. Ah, lɣa ddunit. Teqqar yemma, lɣa ddunit. Ɣef idurar ay bnan, ǧǧan-d lsas iṣeḥḥan, ɣur-sen lhedra yiwet. Wid-nni tura ɛeddan, ma d ayen ɣef i d-weṣṣan, ǧǧan-aɣ-t-id ad t-newret. Ih, ǧǧan-aɣ-t-id ad t-newret, ih. A ces malheureux, a Leqbayel. Ayen ẓran mazal ad nẓer, a Leqbayel yesṭeẓṭuẓen, a Leqbayel yesderwicen. Nedder almi neḥḍer, iɛdawen uɣalen mḥababen. Nedder almi neḥḍer, Leqbayel ttbeddilen ikebbuḍen ɣef laǧal n ciṭuḥ n tigdin, ciṭuḥ n lxuf. C'est malheureux, lɣaci jaḥen, jaḥen, 20 ans ur d-ruḥen ara ar tmurt. Lɣaci, ils sont expulsés. Lɣaci, ẓriɣ ara, balak, rewlen, parce que, par exemple, ɣef l'armée, neɣ réfugiés politiques ɣef l'armée, ur d-sɛeddan ara, ur d-ruḥen ara, ṣebren. Kunwi dagi, c'est malheureux pour certains Kabyles. Win yebɣan ad d-iruḥ ar tmurt, ilaq ad d-ikritiki le MAK, neɣ ad d-ikritiki Dda Ferḥat. C'est malheureux. Ttruḥ ara. T'as pas le courage, ur ttruḥ ara. Qqim dinna, ṣber. Akken ṣebren yergazen. A c'est malheureux. Ad necba ifrax imerqem, akken nebɣu nexdem. Afrux imerqem. Le chardon doré, lmeqlin. Necba afrux imerqem. Akk nekkni s Leqbayel. D aḥirakist neɣ d amakist, yebɣu-t neɣ mmtet. A certains Kabyles yeqqaren, c'est la chasse aux makistes. C'est la grande chasse aux vrais harakistes activistes, ainsi que sur les makistes. Tous ceux qui sont affichés, kif kif. Akk, c'est la chasse aux Kabyles qui bougent. Tu bouges, tu ouvres ta bouche, tu perds tes dents. Ulac, pas d'existence dans cette Algérie arabo-musulmane. Akka i teqqimem. On va rester des Kabyles soumis à une Algérie arabo-musulmane, imi nugi tadukli. Necba ifrax imerqem, akken nebɣu nexdem. Tamuɣli n système ɣur-s, tamuɣli n système ɣur-sen. Ur tufiḍ d acu nexdem, di lqefs nettwaḥkem. Amek ara ɣ-d-yas yiḍes, amek ara ɣ-d-yas yiḍes? Ma neccetka-d, c'est notre droit. Ma neccetka-d nettwaḍlem, ḥedd ur ɣ-ifahem. Negra-d d imeɣban nuyes, negra-d d imeɣban nuyes. A c'est malheureux, ahnad akk i leḥbus. Ay, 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 c'est malheureux, c'est malheureux. Negra-d d iman, necba ifrax imerqem, d tin akken i Mhenna Uzayed, ad t-irḥem Rebbi, d ugur yeqqazen amessus, i ɣ-d-yeggran a Leqbayel, ma d-naf tikti, ma d-naf l'idée. Ula d Rebbi yefka afus, a dayen yugi ad ɣ-d-immekti. Ɛni yid-neɣ kan i d-yecɣel, wala ma yemmekti-k-id? Abbuy! Dayen yugi ad ɣ-d-immekti. I ɣ-yuɣen ḥedd ur s-iḥus, akka i d zzher amekḥus. I ufrux sdaxel lqus, i imeḥbas yellan daxel leḥbus, wissen ɣef acu i yettsuɣu, wissen ɣef acu i yettcetki. Pour sa libération, ainsi que la libération de toute la Kabylie, de cette junte militaire arabo-musulmane. C'est malheureux. C'est de l'injustice totale envers vous, a Leqbayel, s umata, akken tebɣuḍ tiliḍ. Ur ṭixret i tinna, awer taweḍ s aqerruy-iw. Tadukli au moins, la moindre des choses. La solidarité. Ila ɛni ad d-iruḥen ad k-yexdem la solidarité, ma ur tt-texdimeḍ ara i yiman-ik? A c'est grave, a Leqbayel. Akka i yura deg-neɣ. Negra-d am tergit yexsin i Lezzayer-agi. Ni existence, ni rien du tout. C'est malheureux. C'est malheureux, c'est malheureux, c'est une vérité. Ar melmi a Leqbayel? Ar melmi? Ar melmi, ar melmi, ar melmi? Wissen anida tifrat, neɣ nesserwat kan d arwat i leɛyub d-yettnulfun. Wissen anida tifrat, neɣ nesserwat kan d arwat i leɛyub d-yettnulfun. Ṣṣut yeffeɣ-d si taddart, yeččur yakk d lmeɛnat, uran tigad n iceffun. Fell-as i neqbel cceḥnat, nerfed-it, nɛella-t, nehda-t i widen itettun. Mlet-iyi-d ma tecfam, asya di lfaham, ṣṣwab-nni n zik yekfa, ḥeḍreɣ mi beddlen leɛwam. Zzman-agi yessewham, kulci ibeddel ṣṣifa. Leqbayel uɣalen d ixewwafen, ala ttergigin, rnin lala. Ah, c'est une vérité. Ah, c'est une vérité, a Leqbayel. D aya kan, juste kra n tezlitin n Dda Sliman, ad fell-as yeɛfu Rebbi. A taqbaylit, a tigejdit, a tin ɣef yebna uxxam, argaz weṣṣi-t ṣṣbeḥ tameddit akken ad yeddu s lewqam. A yelli-m ɛqel-it, ɣur-m ad as-tebruḍ yiwwas, a taqbaylit, ad yecreq yiṭij yuli wass. Avec la continuité, avec cette Algérie, jamais on arrivera à appliquer ces deux proverbes, ces deux phrases de Slimane et de Ayt Mengellat. Ttwehhimeɣ i kra n Leqbayel. Laṣel-ik yezgel-ik. Lezzayer taɛrabt i tebɣiḍ tugi-k, mel-iyi-d wi k-ilan, a ddin uqabac. A ddin uqabac. A yemma mmuteɣ. Ay ul-iw rnu ssmana. Ǧǧiɣ-awen talwit. Partagez.